Hapig mé an deise fáistí chun físeán gear a dhéanamh le Cití. Mar tá sí ina colla in san átas fearr léithí sa teach sin seomra leapa mo inín agus fegurí tá sí an leisciúil nach bhfuil. Agus seo í an cosín is fearr léithí agus seo cosín na inín. So, tosína anam le bí, an cuimhin na aine cad is anam do mo inín, agus tá cusín eile an seo. Cusín cuit eile an seo. No, scanraíonn sé mé, agus fearlam an ceann seo. Feic? Agus tá Cití fós ina colla, tá sí buganis. No, beidir mar seo ag sin níos fearr. A browner. So sin í Cití agus í ina colla. Ok, slán fáistí, slán.